Les contes du cercueil enseveli, conte 5, la pie qui faisait l'éloge des morts. Il y avait une terreur sournoise qui valsait, dans un mouvement musical, à travers les murs rocheux, sous le crépitement amoureux des sources et parfois entre les fêlures du ciel nocturne. Mon récit est brodé sur cette teinte grisâtre dont le goût répulsif et étrangement doux noyait mon quotidien dans la lourdeur d'un temps figé par la monotonie. Affalé à une fenêtre aux allures fatiguées, je scrutais l'infinité de mon égarement. La plaine semblait se prendre à des mouvances folles, mystérieusement vives dans un décor pétri par les ongles de la mort. Des éclats d'ailes vinrent chatouiller mes oreilles, ajoutant une once de plaisir à ma position tragique. C'était de nouveau cet envoyé des tombes, sorcière soucieuse des dires élogieux envers ceux qui ne pouvaient plus en jouir. Masqué par ses exquises intentions, son sombre plumage trahissait pourtant son incorrigible bavardise. L'oiseau s'attacha au buisson qui me faisait face et s'empressa de narrer humblement la cérémonie mortuaire qu'il avait animée plus tôt. Sous les terres câlines avait-il été déposé, un corps maigre et frêle au sombre passé. Épineuses étaient ses lèvres asséchées, par le vice de ses oublis fut-il enfin délivré. Pas une seule âme, pas une seule larme ne s'était attardée sur son charme. Me voilà donc appelé par les regrettés qui, acclamant leur nouvelle arrivée, exigèrent un éloge pour le décédé. Les mots s'échappaient du bec de la pie d'une façon mystique et trouble. Sa voix, que l'on devinait si souvent mêlée aux incantations les plus funèbres, se ternissait à mesure que son discours gonflait de tristesse. Son vivant fut humble et bon, s'abreuvant à une folle passion. Il patientait, s'effaçant sous les flots, de voir ses jours briller à nouveau. Hélas, ami sincère, te voilà tué, et tandis qu'à l'œil tu parais esselé, les vents, les brumes, les cris des eaux s'attachent à mes plumes d'oiseau et te pleurent tous sur mon dos. Depuis des temps anciens, cette pie baroudeuse inaugurait respectueusement les caveaux de ceux dont l'enterrement était dépeuplé de tout vivant, ceux dont la mort n'a su faire bouillir aucun larmoiement chez qui que ce soit. Échoués dans les bras de l'oubli, écrasés par une méchante solitude, ces défunts-là trahissaient leur visage inexpressif par de douloureuses larmes. La pie, dont l'éloge asséchait souvent le gosier, s'en abreuvait jusqu'à l'ivresse. Les larmes des morts, nectar rare et précieux, auraient le pouvoir de combler les âmes en quête d'éternité. Aussi ma compagne ailée est pourvue de plumes d'exception, véritable guerrier du temps et de la vieillesse. Mais elle trahissait quelquefois son aigreur cachée, désolée d'avoir eu à se nourrir de ce fluide au goût de terre, de manger la souffrance à même le berceau. Sans doute fût-ce grâce à cela qu'elle savait si bien éprouver la tristesse d'un endeuillé, réchauffant de ses sanglots les cercueils de brindilles qu'elle concevait elle-même pour les morts. Pourtant le drame soudain s'éveilla, de nouveau quand des cieux une voix retentit, écrasant de terreur les tombeaux, les caveaux et les fleurs. « Ô Dieu sacrilège, disait-elle, que votre acte, oiseau, est criminel, qu'il est infâme, car de votre discours, vous offrez aux morts la beauté du jour, vous lui faites honneur et vous élevez son âme que nous avions pourtant damnée. D'un éloge funèbre il ne sera question pour cette odieuse émanation, nous prévoyons la plus cruelle des sanctions. Et si la pie, enfin, osait braver l'interdiction, s'ensuivrait une terrible condamnation, car son bec, à tout jamais, nous scellerons